Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinaay ni Dave ti kalikagum ni Jade nga agpasiarda koma kadagiti annakna. Impambar ni Dave nga adda seminarna. Ninamnama ngarud ni Jade a saan a matuloy ti date-da. Kabayatanna, kinasarita ni Baket Carla ni Dave nga anakna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan a masapul nga ibuksilak a naimbag, anakko. Ammok nga ammom ti kayatko a sawen no adda panunotmo. Nanang, nakaammoanyo kadi iti dayta? Awan palimed a dinto lumtaw. Oy, maammoak laeng no asino ti nangpardaya kaniak. Diak la ammo a sawen. Panangpardaya kadi ti panangibaga iti pudno, anakko? Imbag ketdi a, ta nailisika iti pagbasolan. Apay koma a pagbasolan, nanang? Maiparit kadi ti agragsak? Apay, nasayaat kadi ti riknam nga agragsak nga uray adda agsaksakit ti nakemna? Asino koma met ngay ti agsakit ti nakemna, nanang? Ay, kurang sa ti andar ti utekmo, anakko. Ha? Saan kadi nga agsakit ti nakem ti pamiliam no maammoanda nga adda kasukatda dita pusom? Makisinnarakka kadi pay ken ni Dave idiay opisina, gayyem? Diak kayaten a makita ti panagruprupana, gayyem. No mayatkayo iti isingasingko, ag-resign-kayo laengen iti trabahoyo. Ta iti opisina iti asideg ti pasdekmi ti pagtrabahuanyo. Adda kadi bakante idiay, Manong? Nasao kaniak ti gayyemko nga agkasapulan iti dua a kaduana iti opisinana. Nalaingkayo met a dua no maipapan iti computer. No sigurado la ketdi a maawatkami, o, ag-resign-kamin a dua idiay opisina. Sige, ta awagak ti gayyemko. Ibagak nga adda dua nga irekomendarko. No sigurado la ketdi dayta, sidadaanak nga ag-resign iti sigud a trabahok. Diak kayat a makita ti lalaki a nangloko kaniak. Apay nga inawagannak pay laeng? Ania ti ibagam? Sweetheart, pangaasim, agsaritata koma iti personal. Dinak awagan iti sweetheart, ta saan a nasudi ti panagayatmo. Pagkunaam a saan a nasudi ti panagayatko kenka. Ha? No kabaelam nga isukat ti asawam, kaawatan a kabaelannak met nga isukat. Asino ti nangibaga kenka nga addan asawak? Apay a dimo imbaga kaniak nga addan asawam? Ay, kua, Elaine, diak ngamin kayat a mapukawka. Isu kadi nga inulbodannak? Kasta kadi? Saan. Saan a kasta ti panggepko kenka, Elaine. Dimon ipilit ti kayatmo, ta agdadata nga addan pamiliam. Elaine, pangaasim. Dinak koma pagtallikudan, ken pangaasim ta dinak koma guraen. Maysaka nga ulbod! Saan a gapu ta kayatka a papanawen, anakko. Ngem agawidka koman. Adda asawa ken annakmo a mangur-uray kenka. Mapanak pay idiay opisina inton bigat, nanang. Agawidakto iti kamalemanna. Ania kadi pay la ti nagkurangan ni Jade kenka, ta pinanggepmo a liputan? Nanang, nagayatak laeng. Nga uray dayta nga ayat ket makuna a basol? Ania ngata met ti mariknam no madamagmo nga adda mangarem iti asawam? Nasingpet ken napintas ti asawam. Nanang, saanko met ida nga isuksukat a. Ay, uray saanmo nga isukat a kunam no naynayonam met. Ay, asino met ti babai a di masaktan no madamagna a naynayonam? Dinanto maammoan. Ulitek kenka ti nalpaskon nga imbaga. Awan ti palimed a dinto lumtaw. Laglagipem koma dayta, anakko. Inawatdan ti resignation letter-ta. Mapantan idiay imbaga ni Manong a papananta. Darasenta ti pumanaw. Diak kayat a makitanata ni Dave ditoy ruar ti opisinatayo. Ania koma no makitanaka? Awan met basolmo kenkuana? Diak kayat nga asitgannak ti awanan bain a lalaki. Nagpammarang a baro. Uray siak, diak ninamnama nga adda gayam asawana. Sayang a kinataer. Imbag la ketdin ta saan a siak ti inaremna. Nailaw-anak ket koma kenkuana. Talaga kadi a kursunadam ni Dave, gayyem? Idi. Ngem, iti kasi a galadna, hay! Uray kukuana laeng ti taerna. Awan met ti umay kada Elaine ken Mercy ditoy kantin. Ay, ti nasayaat, padasek man ti mapan agdamag no addada pay laeng idiay uneg. Wah, nag-resign-da kano metten. Elaine, ayanmo kadin? Kayatka a makita. Nasisingpet dagiti kaopisinaanta ditoy. Wen ngarud, gayyem. Imbag la ketdin ta adda immalisanta a dagus. Wen ngarud. Elaine, sapay koma ta agnanayon ti panaggayyemta. Tapno agnanayon met ti panagkadkaduata. Ania ti kayatmo a sawen, gayyem? Agnanayon met ti panaggayyemta. Sapay koma ta maikariak nga agbalin nga ipagmo. Kasta ti kayatko a sawen. Ah? Kunak la ketdin no ania itayen ti ibagbagam. Hay, piliaka a talaga. Ngem saan met a dakes ti imbagak, saan kadi? Agpanunotka a naimbag. Bay-am, panunotek a naimbag. Saanak a mangrabrabak, gayyem. Pudno ti imbagak. Nay, saan met a natuloy ti seminar ni Dave? Ania koma ngay ti matuloy? Ket awan met gayam seminar a maangay. Rasonna laeng daydiay. Ania? Nay, napananna ngarud no kasta? Idi saan a nakisinnarak ti babai a ka-date-na koma, nagawid idiay balay ni abalayan Carla ket idiay a nagpasanaang. Ay sus! Ania manen dayta a tsismis? Saan a tsismis, ta pudno. Inunaan ni Jade a binagaan diay babai nga adda asawa ni Dave. Isu a saan a nagpatuloy iti date-da koma. Ay, sus, Apo, aya. Ne, adda babai a makidate koma ken ni Dave? Wen, ta nagpamarang a baro pay. Aginnasidegsa kano ti opisinada. Ay, sinalbag a Dave. Inton kuan, mapateltelak ti lukaw. Imbag man, ta nadanonkayo a dua ditoy. Ket, kumusta met ti kabarbaro nga opisinayo? Okay laeng, Manong. Agyamanak unay, ha? Gapu iti insingasingmo, isu nga addan trabahomi a sabali. Awan aniamanna. Ket sapay koma, ta mataginayon a nasayaat dagiti kaopisinaanyo. Namnamaek dayta, Manong. Saankami met nga ap-apera ken ni Mercy. Pudno dayta. Ammok a nasingpetkayo a dua. Dayta ti kangrunaan a raemak kenka, Elaine. Ken napintaska. Nalabes sa met dayta a panangpatiray-okmo kaniak, Manong. Saan a patiray-ok daydiay, adingko. Pudno ti ibagbagak. Di uray agdamagka. Asino ngay koma ti pagdamagak? Siak. Ha? Ket amin a damagem, wen amin ti sungbatna. Wen ngarud ti sungbatmo no damagek a luklukuennak, Manong? Ah? Sika met, namaysaannak, a. Ngem saan ngamin a dayta ti damagem. Naglimpio kadin ti utek ti kulkol ti panunotna nga asawam? Unay metten ta kulkol nga utek nga ibagbagayo, Nanang. Saan ketdin. Limpio kadi ti panunot ti tao nga agbirok pay laeng iti sabali a babai, ket adda la ngaruden asawana? No nailaw-an ti asawak, ukodek iti limpio a dalan, Nanang. Ha? Agpadakayon sa met a saan a limpio ti utekna, Jade. Kasta ti nasudi a panagayat, Nanang. Ukoden iti nasayaat a dalan no sumiasi ti asawa. Saanka a maawatan. Kitaek man no ania ti pagbanagan ti kasta a galadmo. Saan nga abaken ti kinasayaat ti kinadakes, Nanang. Agdadata la ngaruden ti kinamangliliputna. Dimo pay la ket ngarawngawan tapno agnakem. Ad-addan a madismaya no aramidek dayta, Nanang. Ad-adda a maiyabog nga umadayo ket agbasol. Hello? Asinoda kadi? Kayatko laeng ti agyaman kenka, ta saanka a nailaw-an iti asawak. Saanka a nagpatuloy iti date-yo. Diak kayat ti mangdadael iti pamilia ti akinpamilia. Dayawenka unay, adingko. Nasayaat ti panagpuspusom. Pimmanawak iti sigud nga ayanko nga opisina. Immalisak, tapno saankami nga agkita iti asawam. Sapay koma, ta makasarakka iti lalaki a nasudi ti panagayatna, adingko. Ket, kumustakayo itan iti asawam? Naliday ti asawak gapu iti pannakapaayna kenka. Idiay balay ni nanangna pay laeng ti nagawidanna. Imbag la ketdin, ta nagsaritata sakbay ti date-mi koma, manang. Ket agyamanak met kenka, ta pinatgam ti kiddawko a liklikam ti asawak. Desenteak a babai. Diak kayat ti makiinnagaw iti kukua ti sabali. Ammom kadi a masursuron kenka ti nakaikabangam? Naammoanda ngamin ti inaramidmo. Huh! Ket no kasla signal ti lapayag daydiay a baket. Kasla bigao ti kalawana. Ay, mapabasolmo kadi? No sika ti babai ket ni Jade ti lalaki, ket aramidenna ti inaramidmo, naragsakka kadi? Nanang, saanto a maaramid ni Jade dayta. Saan pay ita. Ngem no baybay-am ida a kas iti ar-aramidem ita, ay na, ay, ibagak kenka, anakko, tao ti asawam, saan a santa. Oh, nagadu la ketdin a nasaoyo. Agawidak man laengen. Rumbeng laeng nga agawidka. Aramidem ti pagrebbengam iti pamiliam. Ay, wen, nanang. Agawidakon. Orasen ti pannagawid. Itulodkan idiay balayyo, Elaine. Kasano ni Mercy? Agmaymaysa kadi nga agawid, Manong? Makikuyog kadata. Ngem ituloddaka pay nga umuna. Ah? Imbag man, adda payen para tulodko. Pakaragsakak ti mangitulod kenka. Ket sapay koma, ta dinak kauma. Saankonto a kauma ti nasingpet a kabsat ti gayyemko. Agyamanak iti panangibagam a nasingpetak. Agpayso met, Manong. Nagasat ti gayyemko, ta addaan iti kas kenka kasingpet a kabsat. Ala, intayo ngaruden. Umayen ni Mercy ditoy ayanta. Nagawid kadin ni Dave idiay balayda? Saan pay, ta naggapuak idiay balayda Jade. Ah, idiay ket balay ti inanan ti pagaw-awidanna. Ay, diaske a lalaki. Isu ngarud nga imbagak a kulkol ti utekna. Ibaga pay la ket ni Jade a maawatanna ti asawana. Ay, naanus unay ti anakta. Ala, sapay la koma ta makaamiristo ni Dave ket sublianna ida nga agiina. No siak ni Jade, bay-akon nga agtalaw. Ay, dika man met. Bakbaketanka a sabali met ti panagut-utekmo. Maruam ti lalaki a mangpasakit iti asawada. Dimo isuro ti anakmo iti saan nga umno. Kayatmo kadi a marakrak ti pamiliada? Asino koma met ngay ti mangayat iti rakrak a pamilia? Ngem daydiay met a lalaki ti nagaramid. Imbag ta simmangpetkan, apay nga idiay balay da nanang ti nagawidam? Ha? Ay, kua. Mariribukanak ngamin. Kayatko ti agmaymaysa. Naragragsakka kadi idiay ngem ditoy balay? Saan a ragsak ti napanak idiay ayan da Nanang. O, sige, ta innak pay agluto. Adu ngamin ti tao idiay parlor. Isu a medyo naladawak a simmangpet. Sige. Oh, saannak nga inapa ti asawak. Pudno kadi daytoy? Saan ngata a mangal-ala laeng iti tiempo tapno apaennak. Lakay, adda natimpla a kape. Umayka agkape. Kape, kunam? Wen, makakapkapeak ngamin, isu a nagtimplaak. Umaykan, ta agkapeta. Oh. Nakakaskasdaaw daytoy a mapaspasamak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.